na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwa ang problema ang mga linya ng kuryente sa laok ang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma ng power generators asin kan coal hydro asin sa thermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureco 2 sa saindang coverage area, bagoy ni makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Sa itong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang sa itong electric utility araw kang Kasureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018. Asin man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente?
Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli tayo ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Kasureco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste as in makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poko mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Tipid Tips. I-off ang mga ilaw kung inidaimang kaipuhan as in maliwanag na.
Ini para makatipid sa konsumo, as in di maglobo ang bayadan sa kuryente, as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharaning opisina kan Kasureko 2 para maaksyonan asin da magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureko 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureko 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureko 2, serving better for you. Kasureko 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit as in magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok ng harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma ng power generators asin kan coal hydro asin sa thermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP, idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Kasureko 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators.
Transmission cost na ipinapasa manhali sa NGCP. Distribution cost na sinisingil kang sa tong electric utility araw kang kasureko 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution number 16 as in 20 series of 2009 as in Resolution number 10 series of 2018. As in man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbabo ning presyo ning coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Kasureko 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste as in makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste as in makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Kung minapili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2.
Mga kasama, tabang oras, sigwa na kita nin minutos antes ang alas 10 nin pagkaaga. Masunod na ang Kasureko 2. Dinadara sa Indo kan Kasureko 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ansatuyang Kooperatiba sa Radyo. Sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sarong regular na programa kan Kasureko 2 na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor gamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureko 2 asin kan manejamento mga kasama sa tuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Ang magserbisyo Mga kasama, maray na pagkaaga sa Indugabos. dyan nagsimula At daw ngunyan in Biyernes 21 kan bulan kan Hulyo taon 2023 liwat po. na Yaon kamo sa programa kan Kasureko 2 sa Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Sa lado teknikal niyaon si Radyoman Ray Gomez. ating nilagba Ginawan mairibangan, ako po si Radyoman Manny Basa, and syempre inyo ma-assist po sa programa kan Kasureko 2, and yaon po ang host and Public Information Officer kan Kasureko 2, si Senyor Renier Pupa Bukay. Good morning. Good morning, Tabi Radyoman Manny. Asin sa kabus po ng mga member consumer owners kan Kasureko 2 na nag-aantabay ngunyan na aldaw na Biyernes, July 21, 2023. Yan, magiribanan kita sa laog ning sarong oras, mapag-urulayan po ang manunungod sa satuyang kooperatiba. May mga announcement kita, Tabi Radyoman Manny, may good news man kita. Ngunyan na si Manang ini dahil nagluwas na po itong bagotang effective rate taripa sa kuryente ngunyan na bulan na. Correct. So may good news. Abangan po Roadchan. Ang audio lang Tabi. Yan, okay? Go ahead. Okay na. Okay na ang audio. Dagos-dagos kita Tabi, kasamang render, ma-adjust na lang kita. Okay. Nagkaigwa na po na nagpuo na si satuyang reading schedule puon po kang Pizza 19. Matapos po yan hanggang katapusan kaining bulan ng July, mga July 30, 2023. Pero kung may mga nawalat po o kaya nagkaigwaning problema o nagkaigwaning adjustment sa mga schedule, may mga follow-up reading po kita kayan ngunyan na first week ang August 2023. Bago po nagsagibo ning pagbasa, itong actual physical reading kan sa tuyang mga metro, ang sa tuyang acting general manager Engineer Edgardo Piamonte nagkaigwa po ning coordination meeting sa mga supervisors and mga meter readers. Si usual pong ginigibo kang sa tuyang pamayo kang sa tuyang cooperative ngunyan, meter reader, mga engineers, asin sa mga supervisors and collection heads, mananungod po, syempre, itong members po kang Mancom, na kung saan kung paano po si estratehiya sa pagbasa ng mga metro, si mga pagiromdom, sa satuyang mga meter readers, mga engineers, dahil padigid-digid po may mga implementation, ginigibong pagbabago ang satuyang acting general manager, manunungod po duman sa pagbasa kan sa tuyang mga metro. Kaya nagkaigwa po ning meeting before po sa ngibo ning pagbasa kang mga metro kang
Pizza 19. At yan, si satuyang bagong power rates, yan, pero naiposta naman ini sa satuyang Kasureco to Facebook page and ang satong kooperatiba Facebook page. Pero at yan, basahon tamang giraray, ipaliwanag si kuryente yung taripa sa kuryente na bulan ng July 2023. Nagpapadagos po, nagsasagip po na pagbasa kang sa tuyang mga metro, kang nakaagi pong nagpuunan kang nakaaging Pizza 19. Pero si massive disconnection, lalong-lalo na po sa Naga City, nagpapadagos man po girarayan, kaya nagpapagiramdum po kami duman sa mga may mga pagkakautang, may mga arrears, kay puhan pong magsettle man po giraray kita bago kita makareceive ning sa tuyang po kita makabayad, makakabali po kita duman sa posibleng maputulan dahil nagpapadagos-dagos pa po ang satuyang massive disconnection. May mga payment pay channels po si Kasureco na pwede kita ano ang satuyang may satuyang mga arrears sa kuryente, pwede kita diyan sa SMC Naga may arrears, nag-accept po dyan daw may pagkakautang kita sa mga previous months, as in iba pa po na mga kapartner ni Kasureco 2 para at least makabayad kita kan sa tuyang pagkakautang. Pwede man po sa mga opisina kang Kasureco 2, igwa kita dyan sa Calabanga, sa Tinambak, sa Siruma, sa Milaor, Pili, and siyempre igisa sa tuyang main office sa Kanaman, igwa man ni kita. Igwa man di sa main office kang Kasureco 2 sa Barangay del Rosario, Naga City. And pwede man kitang hiling kan sa tuyang bill sa kuryente. Halimbawa ngaya nawara ta itong sa tuyang mga bill sa kuryente, nakareceive na kita ngunya na bulan na July or si mga previous months, ano po pwede tang mahiling sa online bill inquiry kang Kasureco 2 online.kasureco2.com.ph. Ano po? Yan, ulitin ta. online.kasureco2.com.ph. Gusto pong mahiling itong sa indang mga bill, sa kuryente. Yan, may hiling tayan sa lower portion kang sa tuyang live streaming. At least nagigiyahan po kita duman sa mga member consumer owners na dahil nakareceive ng bill. Dahil siguro nawara. Yan, pwede kitang mag-access duman sa online.kasureco2.com.ph. And nagpapadagos man po giraray itong sa tuyang pagsagibo ng pre-membership seminar duman sa mga member consumer o duman sa mga mapatakod ng kuryente. Si gusto mag-apply ninyo connection, magparibay ng pangaran na dahil pa po member consumer kang Kasureco 2. Yan, nagpapadagos po itong sa tuyang pre-membership seminar. Idi sa Naga City every Tuesday and Thursday. Tuesday and Thursday 9 a.m. 8 a.m. to 12. 8 a.m. to 10 a.m. Yan. Idi sa Kasureco 2 main office. Nahihiling tayan sa tuyang live streaming. Every Tuesday and Thursday 8 a.m. to 10 a.m. Yan. Sa Pili, every Wednesday, dyan sa Barangay Anayan Pili, 8 a.m. to 10 a.m. ang po giraray. Calabanga, Bombon, dyan sa Calabanga, Barangay Kipayo, Calabanga, every Friday po yan, 8 a.m. to 10 a.m. Sa Tinambak, Siruma, dyan sa may Santa Cruz, Tinambak, dyan, duman sa mga ma-seminar, duman sa mga ma-apply ninyo connection, change of registered name, as in ma-apply ng senior citizen discount, na dahil po nakapangaran duman sa senior citizen ang ginagamit na kuryente sa satuyang mga harong. Yan, pwede kitang magpasiring sa mga opisina ng Kasureco 2 base po duman sa nakatalaan ng mga schedule para mag-attendir po ng pre-membership seminar. And ini pong pagsagibot aning free membership seminar duman sa mga ma-apply ng kuryente, nagpapagiramdum po kami itong mga representative igwa kitang i-represent
na mag-seminar igdi dahil dahil po available o kung may trabaho man, itong mismong aplikante mag-secure po ng special power of attorney kay po notarize po igwang SPA nga ni dahil notaryado pero may nakalaag ng special power of attorney kay po ang pong notaryado po yan na legal po na kamuan nag-present duman sa ma-apply ng kuryente. Po? Sinagire-represent sa kasi pigre-represent kaya po ang po ng valid ID tabi Radzuman Mani. Kaya yan, sa tuwing mga pag-irundom. Ang sarap pa palan, igwa po kayang mga sitwasyon, although na i-discuss man po ini sa seminar, ito pong manunungod duman sa ma-applying new connection, tapos ang i-apply sa mga partition lang, tabi Radzuman Mani. Day po yan na-approve kang sa tuyang kooperatiba, kang sa tuyang inspector, dahil sarong harong, pinagbaranga, kang magturugang, naglag... Okay, wala. Yan. Okay. Balik kita. So wara kayang audio ta. Baka sa connection. Sa internet connection. Okay. Ginibong tig-subdivide si harong. Igwa naka-star sa kusina, igwa naka-star sa kwarto, igwa naka-star sa sala. Iyan po, mahihiling po yan kan sa tuyang inspektor. Kung araw po kayo ng sendong sitwasyon, tapos gusto po nindo mag-apply ng kuryente, siguro mag-isip-isip mo na, dahil talagang day po ka mo ma-approve kayo ng Kasureko 2, dahil kung ihilingon mo po, may halimbawa may naka kabit na o kaya na may koneksyon na sa Kasureko 2 itong bilog na harong, tapos malag lang kita ng mga partisyon para i-apply man individual si mga partition, kanya-kanyang magturugang, dahil po yan pinagtutugot po kan sa tuyang kooperatiba. Po? Ang nangyayari po kaya, base po sa muyang mga experience hindi sa sitwasyon pong ini, ang nangyayari pag naputulan si Saro, makikikabit naman sa sarong tugang, may pagkakautang na dakula si sarong account, hanggang pong gabos na magturugang, gabos may pagkakautang na. And saro pa po yan, pinagbabawal po yan. Dahil sarong harong, sarong connection lang po dapat. Po. And kung kinakaipuhan talaga, siguro barangaon na itong lote, i-subdivide na. Bako po itong mismong harong ang barangaon tabi Radzuman Mani. May connection, may application si kusina sa Kasureko, may application si kusina sa Kasureko, may application si kwarto sa Kasureko, para sarong harong lang pero ang nag-i-apply nagkakaperang metro. Nagkakaperang action na dahil na po muna mag-apply dahil siguro doon na po yan makakalusot sa tuyang inspector. Hindi po ka makakabitan ng kuryente kayo tabi Radzuman Mani. Yan. Pwede nang mag-apply, pwede nang barangay. Yan. Kanya nga yan. Pwede po yan. Pero kung itong bilog na harong, malaralag na lang partition sa tahaw, yan. Saka ang wiring, kaproblema sinda kayan. Sarong wiring lang, tapos nagkakaperang metro. Yan, ito pala gusto lang dulagan tabi Radzuman Mani itong mga pagkakautang sa Kasureko to. Iyo po yan ang nangyayari. Yan, yung ibatang mga member consumer. Pero yan, mga isolated man lang po yan. Pero may mga kaso po talagang araw kayo tabi Radzuman Mani na pinipirit pang i-apply ng new connection para at least itong pagkakautang tabi Radzuman Mani madulagan. Hindi mabayadan. O kaya ma-apply na lang ibang pangaran sa satuyang kooperatiba. Yan. Saro pa, ito po pala mga nakabakaling o mabakaling property. Tabi Radzuman Mani, baka ikaw may plano ka magbakalig sa area coverage kang Kasureko 2. Kung kita po ma-apply o kaya mabakal ng property, may house and lot na ngayon, siguraduhon ta po na mayong pagkakautang sa Kasureko 2. Po? Kasi ang nangyayari,
nagbarakala na kang property, tapos kasi mapatakod na ning kuryente, duman niya lang naaraman na may pagkakautang pala ning 100,000 plus. Tabi rin duman man eh. Naday nakabali duman sa barakalan itong sa iyang babayadan sa Kasureco 2. May utang pa sa Kasureco, may utang pa pala sa tubig, sa Nawasa. Yan. Kaya duman na nagkakaigwa ng problema. Ang mangyayari tabi rin duman man si Kasureco na si binabasol, pero sa pagbarakalan may uman si Kasureco 2, dahil man nakikiaram duman sa barakalan kaya itong property kang nahiling na kasi may mapatakod na siya ng kuryente, duman lang naaraman na may pagkakautang palan, naputulan palan kang mga nakaaging mga taon. Ayan, kung kita mabakal ng property, double check ta muna si connection sa kuryente, sa tubig, siniba pa pong service provider. Okay, sa mga internet connection, arog man kayo ng sitwasyon, tabi radyo man mani. Ano po? Yan. Nagpapadagos man po itong sa tuyang pagdakop duman sa mga violators, duman sa Republic Act 7832, na kung saan nagkakapira na naman po si mga nagkadarakopta, ngunyan na si Manang ini. Yaon dyan, itong mga nagkapurutulan, tapos pagtalikod kan sa tuyang mga lineman, itong mga paraputol ta, si mga disconnectors ta, ibabalik, isusulit. Yan, minsan napipicturan pa kang kataraid, dako lang tabang man si Tolitz, saka si Marites, tabi radyo man mani. Dahil naisisend sa tuya si picture, binabalikan kan sa tuyang crew, yan, nahihiling ta duman na talagang dinidirekta nga ni minsan tabi ran duman mani si mga naputulan na may pagkakautang ng pirang bulan, tapos iyo pa ang makusog ang buot na maghabo ng kuryente. Kita po kayo na nagbabarayad sa pagi po kayo itong tigsisingle sa tuya na systems loss, tabi ran duman mani. Kaya yan, papagiramdam kami si mga naghahabon ng kuryente, siguro ini ng panahon, pag-isipan tayo na maray, magbalik kita duman sa legal na paggamit o pagkonsumo ng kuryente para maging patas man kita sa pag-iribat ang mga member consumer owners. Ayan, igwaman po kitang na-post duman sa gusto mag-bid, invitation to bid, tabi ran duman mani. Si information po kay ni, yaon po duman sa tuyang Kasureco to Facebook page, ang satong kooperatiba Facebook page. Basahon na lang, may mga detalye man po duman, mananungod po idi sa invitation to apply for eligibility to bid. Yan. Tapos igwaman po kita ng notice of job vacancy. Basahon na lang po yan sa tuyang Kasureco to Facebook page. Yan, nakapost man po yan. Si gusto pong mag-apply, naghahanap kita ng account analyst, tabi radyo man mani. Sarong account analyst na ma-assign po sa finance department. Qualifications, graduate of BS accountancy, at least 2 years of experience in bookkeeping, and possess a high degree of honesty and integrity, proficient in computer operation, worksheet, presentation, word processing. Yan. Basahon na lang po sa tuyang Kasureco to Facebook page, sa iba pa pong mga detalye kay ni Tabi radyo man. Yan, pwedeng mag-submit sa Human Resource Division under kang Institutional Services Department, kang Kasureco 2. Yan po yan sa main office, Barangay del Rosario, Naga City. Yan, good news yan. Sa mga naghahanap na trabaho po, may vacancy sa Kasureco 2. Saro yan sa programa kang RMN, dagdag na trabaho. Thank you, Kasureco. Yan. Opo. Yan. And si BLTC man, si ma-training po, kang sa tuyang BLTC, si gusto po mag-lineman sa mga distribution utilities, alam ni Kasureco 2, ma-start na po yan sa Monday, July 24, 2023. Yan, kasuudma, ay nahiling na ako, pero tigkaralbo na, tabi radyo man mani. Si ma-training, kay kuhan kaya, ang malinig ang buhok,
Nakalbuhon talaga yan si Gabos na gusto mag-training. Kaya kasunod ma yan. And ang formal nindang puon sa Monday na. Yan, kaya good luck. Garo 35 participants. Yan. Sana makaya nindo. Dahil bako pong subasuba ang training kaya na Taberan Zumanmani. Good luck. Pwede kita magsabay dyan. Taberan Zumanmani, gusto mo magsabay jogging, exercise. Pwede. Gawa. Yan. Oo. Yan. Yan man ang hanap ta. Sige. Okay. Kakayanan mo daw. Jogging kaya na rin daw. May kitang practice. Anyway. Ng practice. Oo. Kaya mo? Nagbabay ka mambaga. Leo? Kaya yan. Yan. Okay, Guwapan Saro, notice of virtual hearing mangyayari. Bali hali-hali pa man ini, pero kay puhanta ng ipaluwas. Ining mananungon po sa virtual hearing. Siguro basahon ko na lang ini Tabi Radjuan Manning. Sige. In a matter of the application for the approval of adjustment in rates based on the tariff glide path in the 4th and 6th regulatory years of the first regulatory period for the third entrant electric cooperatives under the tariff glide path rules. Notice is hereby given that on March 5, 2023, the Camarines Sur 2 Electric Cooperative Incorporated, Casureco 2, filed an application dated November 21, 2022, seeking the Commission's approval of its proposed adjustment in its distribution supply metering, ining inaapunta Tabi Radjuan Manning na DSM. At saan ipaliwanag tayan, mananungod po sa DSM. DSM rates based on the tariff glide path. Bali, ang schedule po kang virtual hearing na mangyayari sa August 2, 2023. Ang platform na yan, Microsoft Teams. Ang activity, determination of the compliance with the jurisdictional. Sa August 2 po yan. And sa August 9, Wednesday, 9 o'clock, 9 o'clock in the morning, igwa po yan ng pre-trial conference and presentation of evidence. Igwa pa palang continuation itong August 2. Bali ang August 2, Wednesday manggiraray, 9 a.m. Requirements for expository presentation ang August 2. And sa August 9, yan, Wednesday man po giraray, okay, tama. 9 a.m. Ini ang pre-trial conference and presentation of evidence. Si Gabus po na interesado, basahon ko ini. Basahon ko lang po ini, nakaipuan kayong basahon da ini, base po duman sa certification ta na ipadara sa ARC. Any interested stakeholders may submit its comments and or clarification at least 1 calendar day prior to the scheduled initial virtual hearing via electronic mail at docket docket@erc.ph. Yan. docket@erc.ph. Yan, and copy furnish the legal service through legal@erc.ph. Legal, legal@erc.ph. The Commission shall give a priority to the stakeholders who have duly submitted their respective comments and or clarification to discuss the same and profound questions during the course of expository presentation. Moreover, any person who have an interest in the subject matter in the instant case may be a party by filing with the Commission via email at docket@erc.ph.
cket@erc.ph, and copy furnishing the legal service through legal@erc.ph. Ano po, a verified petition for intervene at least 5 calendar days prior to the date of the initial virtual hearing, and must follow the requirements under Rule 9 of the ARC Revised Rules of Practice and Procedure. Indicate therein the docket number and the title of the case, and state the following. Ano po? Gusto sabihin kung gusto po, kung may mga clarification pa po kamo, kung may mga kahaputan, mananungon po igdi at least 5 days, calendar days. Gusto sabihin, bago po mag-August 2, nakasubmit na po kamo o kaya naka-email na kamo igdi sa docket@arc.com.ph and legal@arc.com.ph. Ano po? Number 1, ang format niya, petitioner name, mailing address, and email address. Ano po? Number 2, the nature of petitioner interest and the subject matter of the proceeding, and the way and manner in which such interest is affected by the issues involving in the proceeding, and pantulo po, a statement of the relief desired. Yan. Yun po yan ang format niya. Tabi Radzaman Mani. Siguro ulit-ulitin ta na lang ini, baka may forward ko po ini sa imo. Dahil August 2 pa man yan eh. Pero may kaipuhan ta na po kaya ng may paluwas ining notice of virtual hearing. Nagigibuhon po kang ERC sa Kasureco 2. Mananungod po duman sa distribution, supply, and metering ta. Pag sinabing DSM, iyo po yan si napapadalagan po duman sa tuyang kooperatiba. Itong mananungod po duman sa operation ta. Tabi Radzaman Mani. Gusto sabihin, may computation pong padara si ERC, and susupplyan po ito ng data ni Kasureco 2 para mahiling ta kung applicable pa ba itong tigsisingil ta na DSM sa tuyang mga member consumer orders. Yan. Yan. Siguro balikan na lang po ining live streaming, mananungod po duman sa mga kahapotan. Okay. I-announce tayo, right? Okay. Yan. Baka may kita related sa refund, may ipa po mahalat pa kita ning resulta ka itong decision kang ERC mananungod sa refund. Bali po ining DSM ta, siguro si last po kay ning pagsagibo ning virtual hearing o si approved tang DSM haloy na siguro 2008, 2010. Ano po? May naabutan ko na lang ining DSM tangon niya na 1 peso and 52 centavos. Yan. 1 peso and 52 centavos na DSM ta. Dahil ini kaya garo TGPB na po ini. Tariff glide path B. Si A ka ini, naghalat pa kita ning decision kang ERC. Until now, mayo pa din. Kaya nakabi na kita, mayo pa si decision si A. Mananangod din sa DSM, nag-apply po ang Kasureco 2. Kaya mahalat manggirare kita. Inabot na kang B, si A, na in-apply ta. Pero until now, mayo pa rin desisyon ang ERC. Kaya yan, Tabi Radzaman Mani, virtual hearing, maabot na August 2 and August 9, 9 a.m. po yan. Siguro, di kaya pwedeng i-live. Pero si gusto po, si interesado, pwede man pong mag-audience, igdi sa Kasureco 2. Pwede po yan. Kung member consumer owners po kamo, o gusto po kamo magdalan, yan, pwede po mag-igdi sa tuyang kooperatiba. Piran limit, baka mag-roso dyan. Si mga interesado lang sa Radzaman Man. Malagbang kita ni monitor sa luwas. Pero kung may mga comments, suggestion, kung may mga pa kamo, pwede kang mag-email duman sa naitaotang email address Tabi Radzaman Mani. Ano po? Kung may mga comments pa kamo, may mga clarification, yan. docket@erc.ph and legal@erc.ph. Yan duang email address na yan. Pero 5 days before
ang August 2, tabi Radyo Manmani. Dapat naka-email na po kami dyan kung may mga clarification and may mga kakutan pa po. Okay? Igong kaputan digdi, Guwapa. tabi, Sige. itong inutang parte na pig-tukar. Baya po tayo, announce na lang yan virtual hearing. Asin makakanda kita ng mga interviews dapit yan. Opo. Sabi digdi, sa inutang pig-tukar na issue, manungod po duman sa dapat barangaunan lote mo na bago magkaigwanin application individual. Sabi niya digdi, Sir Manny, pahapot man po, duwa kaming magtugang sa sarong lote na nakapangaran sa mama mi. Si tugang ko po may harong with connection na. Ako po, mahalain-lain siya. Pwede siyang separate connection, tabi kasama nga. Suhay na harong, kung suhay na harong, may mang problema tabi Radyo Manmani. Duwa kaming magtugang sa sarong lote. Opo. Si lote mang ikitang problema duman sa lote tabi Radyo Manmani. Ano po? Ang ano talang kaya, ang nagiging problema lang kung sarong harong, tapos si mga magturugang tiga-apply ning binaranga si bilog na harong. Pinag-alimbawa ang apat na magturugong pinag-apat, tapos i-apply sa kasureko to individual si mga connection ninda. Bawal po yan. Pero kung separate na harong man o magkataid ang harong, may distansya man, pwede po yan. May kitang question kung anong klaseng harong. Mayo Sa pong ditman yan. question. Sa ditman yan. Mag-light materials man yan, mag-concrete man po yan. Okay. May ikitang problema dyan. So nasimbag mi po baka yung pangaran. Sa sunod po, maglag pangaran sa ka-address. Okay? Pero mas magayon kung subdivide naman si lote. Yes, sabi niya nga malain-lain na siya sige na po, mayo man question kung anong klaseng harong po yan. Basta kakabitan ka mo pag suway man ka mong harong. Okay? Opo. Yan. Okay. Padagos kita. Nakulong pa kita hindi. Sige na. Nagkaigwa kita ng emergency power interruption kang nakaaging July 18, 2023. Dyan sa Sitio Pasto, Barangay Carolina, Naga City. Ang nagpa-trip kang kuryente itong tuko, na-videohan man to, na-post naman sa Satuyang Kasureko to Facebook page. Nailing mo tuko. Si tuko. Inawara si tuko? Haloy inawara? Babay? Day manawara. Day lang nakukuha na ng video. Tapos na nakuha ng picture. Ngunyan, nadakop na naman na yung si Kausa. Yan. Okay. Malinaw. Bako yan istorya, Bako istorya. Ebidensya. Okay. May ebidensya. Okay. Si rehabilitation and extension kang linya dyan sa Zone 3, Timbang Minalabak. Tapos na po yan. Ngunyan na si Manang Ini. Kaya may nagatang problema, si mga taga Sitio Zone 3, yung Timbang Minalabak. Ay nagitang problema dyan si request po kang barangay officials, mga member consumer owners nasimbaga na po ni Kasureko. Ang sunod na po kaya, garo ining kapuknasan, si naipadara sa tuyang reklamo tabi Radyo Manmani last week, itong baba ng voltahe dyan, kaya po haning rehabilitation sa extension kang secondary lines and primary and secondary lines dyan sa kapuknasan Milaon. And ngunya na aldaw, minutunta mo na may naghahapot igdi sa Facebook igwa kitang schedule dyan sa may Barangay Kamuning, Binanwaanan Grande, Kumagingking, Burabud, and Harubay, Calabanga. Ayos ining mga pangalan kang barangay, Burabud, Kumagingking, Harubay, Binanwaanan Grande. 9 a.m. to 5 p.m. po yan. July 21, 2023. 9 a.m. Yan. Nabasa ko na pala si oras. Igwamang kita sa Naga City. Dyan sa may Hardin Real Subdivision, De Rosario, Naga City. Lateral lang po ini. Distribution line maintenance, power line corridor clearing. Yan. Ano pa? Igwa pa, Sudma, dyan sa Ocampo Street, portion kang Hagog Putol, Naga Central 1 and 2. Yan, may patrabaho man kita dyan.
nag-rebay kita ning poste. Yan, sa Siyempre Bumbon, Iguaman, San Antonio, and Siyempre Bumbon. Yan po, si mga mayor na mga patrabaho ni Kasureco to. May mga task force po kaya kita, mananungon po sa clearing of lines. Talagang kaipuhan ta po yan ngunyan. Hinahabol ta si pagtalubo kang mga kang kahoy. Tabi Radyaman Mani. Okay na? Okay. Ay naman siguro kitang... Igwa pa. Mhm. Si Power Rates. Yan. Nag-apot sa to yan. Uring portion ta na nila. Yeah. Power Rates. Ngayon na bulan ng July. Ma-extend bang kita, ano? Ma-extend kita, ma-extend. 10.25. May sarong Mamadali na ako ito. May sarong hapot pa digdi, may sarong hapot. Sige. Yung conclusion naman lang ini sa mga kalakaban. Okay. Sige. Hmm. Mayo ka na. Pwede din. Sige pa. Igwa pa. Sige. Yan ang muna sa Sige iyo. lang. Inutol mo lang yan. Yun na ni. Sabi digdi, ano po ang plano ni Acting General Manager Engineer Eduardo Piamonte? Kumusta man ang sa iyang pagtukaw sa Kasureco 2? Opo, May pangarap. bali nakapokus kita duman sa tulong aspeto man lang kan sa tuyang kooperatiba. Ano po? Inot itong sa technical na majority kay mga concern kan sa tuyang mga member consumer owners sa technical na aspeto kan sa tuyang kooperatiba. Ano po? Na kung sain, yaon na po dyan gabo si pangmaray kan sa tuyang serbisyo, si mga metro, kabali yan sa mga naiko-concern sa mga meetings, dahil yung man po yan na ipapaabot sa tuya. Dahil sa ngunyan po kaya, may mga nag-aabot maning metro pero kulang pa din. Lalong-lalo na po duman sa mga nagkakaproblemang metro na naipaabot na sa tuyang kooperatiba, sa mga concern ninda. And sa new connection, kabali po yan. And syempre sa institutional, itong pagsagibutan ng information communication campaign, pag-coordination sa mga LGUs, Tabi Radyaman Mani, and syempre ining sa power rates, taro pa po yan, sa tinututukan po kan sa tuyang acting general manager. And syempre sa financial, si collection efficiency, dapat masustain ta po yan, nahalangkaw po ang sa tuyang collection monthly. Dahil may target po kita kayan, Tabi Radyaman Mani. Dapat makuata gabus, di man 100%, pero halangkaw manggiraray sa tuyang standard. Dapat halangkaw kita sa kakayano, 98%, 99%, Tabi Radyaman Mani, sa tuyang collection efficiency. Yun lang po yan. Diyan kita nakafocus. And syempre, sa mga empleyado man, si mga trainings, kasi iba pa pong pwedeng dibuhon pag-abot po sa mga para ma-improve ang satuyang serbisyo, Tabi Radyaman Mani. Okay, so yan pati lang kanda mga direktiba, mga meetings na pinagigibukan Kasureco 2 sa bagong acting general manager. Okay, kasamang Rener, baka ikaw Okay ka po. ba? Okay, go ahead. Power rates, July 2023. Yan, good news po ini sa satuyang mga member consumer owners. Magdangog. Oo, magdangog kita. Dahil ang satuyang taripa sa kuryente ngunyan na bulan na July 2023 sa residential, nasa 10 pesos, 0.3728 centavos per kilowatt hour. Nagbaba po kita kumpara kang nakaaging June na power rates ta, ngunyan po na nagbaba kita ng 1 peso and 73.28 centavos per kilowatt hour. Yan, nasa 10 pesos na sana ang satuyang taripa sa kuryente sa residential. Sa high voltage, 9 pesos, 0.4975 centavos per kilowatt hour. Nagbaba mo po kita ng nasa 1 peso and 73.28 centavos per kilowatt hour. Sa high voltage, 8 pesos, 0.6995 per kilowatt hour. Nagbaba po kita ng 1 peso and 70.51 per kilowatt hour. Kaya yan, Tabi Radyaman Mani, ang satuyang taripa sa kuryente. Ang dahilan po kayo ni kang pagbaba, hababa po si bakalta kang kuryente sa wholesale electricity spot market sa WSM. And syempre, nakatabang man po si supply kang
AES Masinloc, si 19 megawatts ta. Dahil lang sunod po kita duman sa NPCTOU rate na nasa 4 pesos lang, ano? More or less nasa 4 pesos si sa tuyang bakal. And syempre, nakatabang man po itong baratong bakal tangang kuryente sa Pisam, tabi Radyo Manmani. Iyo po yan, si dahilan kung taano po ta hababa si power rates ta ngunyan ang bulan ng July 2023, hindi sa tuyang kooperatiba. Sana magpadagos-dagos pa po ini, pwedeng 10 pesos lang, ano, si dati lang na rates tangon yan, dahil lang maglangkaw sa 10 pesos and 37.28 centavos sa masaron na bulan. Pero sabi ta nga ni, dahil manggiraray kita pakakampante, tabi Radyo Manmani, dahil data kontrolado ang magiging presyuhan na binabakal tang kuryente sa nasyonal, baka sa maarabot bulan, kung maglangkaw man po yan, normal po, apektado manggiraray ang sa tuyang kooperatiba at sa tuyang taripa sa kuryente. Lalong-lalo na kitang mga member consumer owners. And nagpapagiramdam kita sa satuyang mga member consumer owners, dawa po nagbaba si satuyang taripa sa kuryente ngunya na bulan na July 2023. Kung naglangkaw man po si satuyang kilowatt hour consumption, normal po halangkaw manggirari ang satuyang babayadan. Kaya nangangapudan kita, dawa nagbaba po kita sa satuyang power rates ngunya na bulan na July. Kay puhan tamang po giraray magtipid sa paggamit ng kuryente. Ano po? Baka ang iba kay tabi Radyo Manmani kasi ito yung mga member consumer owners, nagbaba ngayon si rates, ano ngayon halangkaw manggiraray sa kuyang binabayadan, ito pala halangkaw si sa iyang nakonsumong kuryente. So, yan, kay puhan tayong bantayan si rates sa kasi sa tuyang kilowatt hour consumption. Okay. Good news, ha? Nakapost na po ang mga rates na ini, ha? Kung may concern ka mo. Ayun, nakapost na yan sa tuyang Kasureko to Facebook page. Ano po? Yan, si gusto mang-avail, no? Balikan tagiraray, itong lifeline rate. Yan, base po duman sa RA 11552. Na kung saan ito pong mga nagkukonsumo ng hababa sa 40 kilowatt hour bulan-bulan ang nakukonsumo nilang kuryente. Yan. And kabali po kamo duman sa marginalized end users na tigset kang PSA, nakabali kamo duman sa mga kumbaga sabihin ta na mga nagtitios na nagagamit ng kuryente na dahil naka-star sa subdivision, dahil naka-star sa subdivision, dahil naka-star sa condominium, yan, tapos hababa pa sa 40 kilowatt hour ang sa indong nakukonsumo bulan-bulan, pwede ka mong mag-apply po kayo ni sa muyang opisina, magpasiring lang sa mga opisina kang Kasureko to, magkuaning form, may mga requirements po yan, pwede na kitang makonsider na lifeliner and maka-avail ng discount tabi Radyo Manmani. May mga bracket man po yan. Yan. Igwa kita ng 0 to 15 kilowatt hour. Si nakukonsumo ta, may 50% discount kita. 16 to 21 kilowatt hour, 40% discount. 21 to 25 kilowatt hour, 30% discount. 26 to 30 kilowatt hour, 20% discount. 31 to 35, 10% discount. 36 to 40 kilowatt hour, 5% discount. Ngunyan, ito po ang mga member kang 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program, beneficiaries, pwede man ka mo mag-avail o mag-apply ka ini dahil talagang nakapokus kita duman sa mga 4Ps beneficiaries. Pero itong bakong member kang 4Ps, nahababa man ang sa indang kilowatt hour consumption, 40 kilowatt hour pababa ang sa indang nakukonsumo ng kuryente, pwede man po kiraray mag-avail o mag-apply ka any sa tuyang mga opisina. May mga forms lang kitang kaipuan fill upan and may mga dokumento kitang kaipuan isumitir tabi Radyo Manmani. Siguro si may ibang mga detalye kayan sa mga opisina lang kang Kasureko to.
Duman sa mga 4-piece beneficiaries, yan, na nagkokonsumo ng 40 kilowatt-hour pababa, yan, pareho man po giraray ang ma-avail din ng discount tabi Radyoan Maning. Base po duman sa mga nabasa ko sa bago, may mga bracket po kaya duman compare ang percentage itong ma-avail na diskwento, mananungod po duman sa lifeline rate, sa implementation po kay ning Republic Act 11552 tabi Radyoan Maning. Yan. Okay. So yan, mga good news po yan. Tabi, pigiling ko digdi, Sige, gwapa. baka may hapot pa. Oo. Mayo naman, tabi, kasamang Grenier. Pero itong, itong election, may naghapot lang digdi kung madadagos pa. Election, Dagos kita. Dagos. October. Okay. October, okay. October 2023. Yan. Paluwas na lang po kita kaya ng announcement. Mananungod po sa bagay na yan. Rahlabig pa man. Kaya lang, pag nag-abot ang pag naglaog ang August. Sige. Kasabay kan barangay election ata. Okay, Oo. sige. I-query ta daw yan. Oo. Anong daw ang barangay election? May calendar na ba gana? Ang paluwas ang Comelec? I-share to tamo na. Calendar Tabaga activities. kung ang Sige, aram ta. may concern kalugod dyan. Oo. May barangay election palan. Yan. Good luck kay Kapitan Paul. Paul Santos kan na Sabang. Sabang. Sabang Kalabanga sa Kupakan Kasureko to. Iyo. Good luck. Nasa pagbabakasyon ngunyan si Radyoman na Paul Santos. Nasa bakasyon. Ayo. Ako naglilibot na. Sa paagikan Kasureko to, paabutan tabanin good luck ang mga OGT ali po sa sige. Partido State University, last day na nindago niyan. Okay? Last day na. Last day. May long table dyan. Igwa, baka makahapit ka, may pangudtuhan, Ay, Anong yaon dyan? Ayo. Okay. may dyaning natural na manok. Anytime, pag nagsabi, Igwa. Oy, may nag-comment. Good looking ka daangon yan, tabi, kasamang Grenier. Daan sikreto? Para Ano yan? pensa na, permisihan ng positive, kasamang Grenier. Bako lang sa COVID. Naman. Sa kung kirming kitang positive na sa COVID, ay hindi kita kaya Yan. maugma. Correct. Good luck. Ikapatian kinakatawan kan Kasureko to. Kaya hope arrogant permi positive. Oo. Okay? Sige. Ano pa? Magkainaligawan pa kita. Last salvo minuto pa. dyan po sa Indo. Tangarig makuha pa si mga ibang pahayag dyan. Okay. Sige. Ayun naman siguro ning concern. Pinihiling ko pa ang sa table. Baka may nalingawan kita. May nag-request Okay. digdi, makanta kada pero alanganin. Makanta. Makanta. Alanganin na po gid sa oras. Sa Sabado na lang Sabado garo jam. sa programa nindo. Iba ko si Ian. Yan. Kumusta ang IMG? Ang kanta pati kay ni ano niya. Si kanta mo yan. May way da. Pambira ka dahil ka kaya na way mo yan. Pag nagkanta ka Iba yan, naman. pasiguro ka, tabaga, pokpoko ka na lang. Ayun, one time pag may okasyon ka mo, mag-imbitar man ka mo. Ayun. Okay, good morning kay Shout out. Attorney Perillo kang RO Dinaga. Yan. Sa mga board of directors kang Kasureko to na nag-antabay ngon yan. Yan. Sige, bistado mo, Tomo, Ragdaman Mani, ang board of directors ka. Pambira. Malingaw ka. Bagsak ako sa Okay, kay Director Del Moro kang si Roman, Director Alex Abiog kang Tinambak, Director Santa Ana kang Calabanga, Director Di Castro kang Kanakman, Dahil mo paglingawan Director ang Ojada kang Magaraw. ang sakoyang amiga, Director Gay Pabines. Ayan, Director Gay Pabines kang Milaor, Director William Basmayor kang Minalabak, and Director Chanco Campili, Director Malu Rosin kang South area, Naga area, South. And Naga South area, si Director June Cornelio kang Naga North. Wow, Ayan. ayun, Director June Cornelio. Good morning, sir. Okay, kompleto. May Kompleto, kitang nanawan.
Special mention pati si Director. Ayo. Kang Milaora, si Yan, Ma'am si Director Pabines. Yan, Pabines. so yung board president. Okay. Yan, si Sepa. Sa Bumbon, mayo pa man. Mayo pa. Yan. Si gustong maglaban sa Bumbon. Yan. Maglipat. Yan. Yan. Masunod ang siyempre, UNC, ito ha? yung acting general manager. Iyo si Engineer Edgardo. Piamonte. Ayo, una para ang audio mo. Belated happy birthday kay dating GM Milad Candia. Nag-birthday si Ma'am. July 16. Dahil lang ko naka-attend July 16. Okay. Ayun. Dahil na kayo nagpamati. Dahil na. Nagsimba lang ka si GM. Simba. Ayos lang yan. Pampamilya. Anyway, nasa Manila. Nasa Manila pala. Ayo. Si Bot, okay. Ang tabayan na ng UNC pagkatapos kang Kasureko 2. Kaya na dyan si... si Dean Kenji. Dean Kenji. Congratulations sa UNC. Yes. Okay, may naman. Mayo naman. Ilang lingawan. Thank you sa Okay. AMJ. Iyan sa si Jean. Yan. Sa pag-iribata sa DWNX. And yung mga OJTs. And good luck. Sana may apply nindo. Sinanodan nindo kay Radyoman Manning. Ano? Pero kulag pa sa oras ha. Anyway, mabalos. Sa mga parantabay shout out, masunod na ang UNC. Okay. Okay, thank you. Thank you sa gabos na nag-antabay ngunyan. Sa gabos ng mga technical personnel kang Kasureko 2. Naka-duty ngunyan, nagtatrabaho. Ingat po kita. Sa gabos ng mga managers, supervisors, section heads. Yan, good luck po sa Satuya. Sa pangaral daw ng trabaho. Thank you and God bless po sa kabus. Sa ngaran po, kang manemento kang Kasureko 2, sa pamamayo po, ang Satuyang Acting General Manager, si Engineer Edgardo Piamonte, and syempre sa Satuyang Board President, Director Gay Loreto H. Pabines, and po si Renero po Pabukay. Mag-iribanan kita sa masunod na Biyernes ang Satong Kooperatiba sa radyo. Thank you po and God bless. Kilaray sa kapos. Mabalos, Radyoman, kasama ang Rener Pupa Bukay, ang Public Information Officer kan Kasureko 2. Lalo technical niya po si Radyoman Ray Gomez. Ako po si Radyoman Manny Basa. Tatak RMN Radyo mo Nationwide. Kasureko 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Maggamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan asin maliwanag na.
Ini para makatipid sa konsumo, as in di maglobo ang bayadan sa kuryente, as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureko 2 para maaksyonan asin dai magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit as in magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok ng harong asin baka magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Maglikay magpalayag ng boradol harani sa linya o kawad ng kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikayan na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2.